Аунитартә наплакы аӡыршьҭра аусзуҩцәа шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аусура ахацдыркит. Авоинахцәа рымҩаду аҿы акыр шықәса зхыҵуа аӡымҩангага ашәаҳәаразы аусурақәа ирҿуп. Ҿыц ишьҭаҵаз аӡымҩангага ала ауааԥсыра аӡы роуан, аха зны-зынла егьи ацәаҳәагьы ахархәара азыруан. Иахьа уажәшьҭа уи уаҳа алымшо анҵыра ацәыӡит, аусура аанкылатәын. Ажәытә атруба абрахь атрасса иахаауа, ана икылҵәеит, ара икылҵәеит, ана абжа абра иаҳжәагот, уажәшьҭа аҿыцла, аҿыц атрубала аӡы дәықәҳҵахьеит. Ари ԥырхаганы иҟан, аматериал бзиа СДР 11 ҳәа иҟоу, убри ала иҟаҵоуп убри атруба аӡымҩангага. Аӡыршьҭра анџьныр хада Мираб Анқәаб иҳәоит, ақалақь аҿы лассы-лассы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аназгәаҭо аӡы шдырцәо, уи ада аусура ҳзымҩаԥгаӡом, иҳәоит иара. Аиааиреи Чачбеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы аҵых агәазы аӡымҩангага тҟәацит. Иахьа араҟа аспециалистцәа аусура иаҿуп уи ауадаҩра аԥыхразы. Ирласны иҳаӡбартә иҟоуп, аӡы маҷӡаны иааиуа иалагеит, инҵәозар ҳәа ҳгәыӷуеит. Абра апластик, аҩнашҟа инеиуа аӡымҩангага иахьеиԥшыз итҟәацит. Ари ишьҭаҳҵеижьҭеи иҟаҳҵеижьҭеи 10-ҟа шықәса ҵуеит. Абригада ааит, абри АРСУ ааин игәарҭеит апроблема, аха иацтәилагьы рзыҟаҵон, аӡы рацәан. Ари апластик ус иҟоуп, иара каплак аӡы ақәшәаргьы апаика узыҟаҵаӡом, иаанукылаанӡа. Вот иахьа иаанкылан, абри аанкыла рхы иархәаны аремонт иаҿуп. Аунитартә наплакы аӡыршьҭра аусзуҩцәа амш аҵх ҳәа еилых ҟамҵакәа рус ҩнапыкла иаҿуп. Иахьа сааҭк аӡы ыҟамзар, уи аԥыхразы шьамхахьы аҳәынҵәа илагылоуп аҟазацәа, ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.